Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сан массо а хьоме, лераме вежарий, йижарий, Нохчийчоь чохь болу нохчий, Европехь, массо а Ӏаламехь болу сан вежарий. Делан салам маршалла ду массарна. ХӀара видео йоссийна тӀаьхьависина со, йоссе тӀаьхьависина, тӀаккха буквально хеттарш деш, собар деш бара, хилларг ду хаа лаьаш, хозуш долу хӀуманаш бакъдеш дац хаа лаьаш. Кеста цӀера шичхой белахь, гергара, керла бойзан белахь. Уьш цхьа масех бехк боккхуш, бистхуьлуш бара. Аса Нохчийчохь лаьцна цӀахь Ӏаш болу нохчий хаварижаш бу аьллай ахь, ахь эллай, ца аьллай бохуш, оза бахьана. ТӀаккха хилларг дийца а ца дийцаш, Ӏаддитинчу хенахь шайн маттахь дӀадерзар дуй, ша дицлур дуй, чекхдер ду аьлла. ТӀехь Туркохь волуш, цхьа массо а хуьлуш, Иордани Ӏедалца юкъе цхьа дӀадоьдуш гӀуллакх. Эладитанаш юкъадогӀуш, ца аьлларг юкъадогӀуш, и хили цунах. Цундела видеон чохь сиха хилларг дийца а дийцаш, юкъадеана долу хӀуманаш дӀа а доккхуш. И дийца волу со, ша долу гӀуллакх дийцале, цхьа хӀума алара суна ша къаьстина. Цу Instagram чохь йина цхьа группа ма ю, Ичкерия факты бохуш. Укхул хьалха цо сан сурташ доссош, суна тӀехь ца язош, хӀума ца дитира цо. ТӀаккха шайн цӀарца кхечу меттигашкахь хӀинцалц цхьа цунна осал хӀуманаш язош, цхьа меттаза йолуш хӀуманаш лелош ду цо. Аса укхул хьалха хьуна къамел даийтар, и группа лелош верг Маршо радио чу хуьлу, и ша ма-дарра цара дӀасакхачийра хьуна. Цундела ас цунах чохь юха дӀаолу хьоьга. Цхьана хӀуманна тӀехь ас баркалла эр дара хьоьга, ахь сан сурт иштта буззана Дела цӀена лай, къонахий юкъадиллина и сурт. Суна цкъа а меттара дац сан сурт, сан иштта нах юкъахь сурт хир дуй сан. Дала декъал бойла уьш, АллахӀ везан Дела церан гӀазот къобалдойла. ЦӀена стага, къонах долу адам, цӀена долу адам, шайн цхьаъ олуш хилчи, я шайн цхьа гӀуллакх лелош хилчу хенахь, шайн лелош долчунах, шайн дийцаш долчунах теша а тешаша, леладо цо шайн гӀуллакх. ТӀаккха и гӀуллакх цо лелош хилчу хенахь, я цхьаъ къамел деш хилчу хенахь, шайн цӀарах, шайн мила ву хаийташ, шайн мичара ву хаийташ, ша къамел до къонах, цӀена долу, цӀена бух болуш долу адам. КъотӀалах йина йолу хӀуманаш бен къайлаха ер яц, хьо санна Ӏарш чу хиъна, нах сийсаз беш, пичча кхуьссуш, нах бахбе гӀерташ. Я хьайн ден цӀе яккха эхь хеташ хир ву хьо, я и дацахь, хьайн да мила ву ца хаа дера цӀе йоккхуш хир яц ахь, я хьан семьяхь дац цхьа юьхь йожош, сий дожош, юьхь Ӏаржам еш, хӀуманаш бахьана долуш хьайн цӀе яккха эхь хеташ хир ву хьо. КхидӀа хьан гӀуллакхана, ахь лелош долу гӀуллакхана, ахь баьккхина болу некъа тӀе цӀена адамна кхетар вара хьан гӀуллакх цӀена доций. Къонах стага, цӀена долу адама, ахь лелош дерг ванах окхо язош дерг бакъдалахьара, я окхо ша язош долчунна делла жоп далахьара, къайлаха вер вацара, шайн мила ву хаийта ма вара аьлла, хьан некъа тӀе хьо санна йина къотӀал бен хӀума йогӀур яц хьан некъан. Хьуна иза группа чу вахьа а хевшина, приходаш йиш, забарш йиш, кхинах хьалхахь моттарш лелош, кхинах реза бен хьо группа чу хиъна, осал лелош хьо санна, хьо санна йолу къотӀалах йина бен хӀуманаш тӀегулар яц хьуна. Газ. ТӀаккха дӀадолу вай хӀинца. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Адам Делимханов Иордане веача хӀун хилира сиха. Дехьара хьакхаччалц бийцина Адама, цо дехьара дина долу къамел хӀун дара, я бахканза вер ву Джафар, я вийр ву аьллера цо и. Цо и аьллачу хенахь масех адам хьалха динера цо и къамел хьакхаччалц бийцина, царна юкъахь сан шича вара Мухьаммад, Махьмуд, Муслим. ХӀокху цӀера баьхкина болу дешархой, цара шайца дӀавиггера цу бийнахь, иза вайшо юкъахь зӀе тасийта аьлла. ТӀаккха цунна хьалха цо и къамел дечу хенахь, сан шича цунна тӀекхачале, Адам уллечарах цхьана телефонах соьга боху, кхана билла гулам бу, цхьана хӀокху Иорданера баккхийчу нах кертахь, баккхийчу цхьаннен кертахь, хьо чу кхайкхина ву Адам. Мила ву Адам, цуьнан цхьана Адам мила ву ца хаьара, хӀу веза ца везара. ТӀаккха Адам ву иштта Рамзан уллера стаг ву, Рамзанас ваийтина ву, цуьнгахь къамел ду хьоьца, ваха хиъна хьайга вистхила вевлаш вала. Ас боху, сан гӀуллакх дац Адамций, хьенехций, кхечарций ваха, сайн ала лууш дерг ша дага дӀа ала ас иза видео чохь. Сан легаш Ӏийд воллуш хилларг а, со вен воллуш верг а, со хьуна дӀавогӀур ву хьуна аьлларг а Рамзан ву, сан кхечарций гӀуллакх дац сан. Ткъа нагахь санна делахь со кхана ха йолуш, мукъа волуш хилахь, ас хаийтар ду хьоьга со вогӀуш хилахь аьлла, цу тӀехь телефон дӀахадийра ас. Эцу бийсана тӀаккха Мухьаммад сан шича тӀекхочуш цунна, цо олу соьга, и стага хьо я вийр ву боху, я бехказа вер ву. Нах дӀадийча, схьадийча, ас боху хьуна, маца гур ву шу кхин. Кхана цунна гулам йогӀуш вуй хьо, элира ас, вац ша, элира. Ас боху, делахь хьайна юха гуш хилахь цуьнга, валара дуьнен тӀехь цкъа бен хуьлуш дац, амма хьо изарза велуш валахь хьуна со, кхоъ ма ве со даха. Дика ду, хабар дийца, цхьана дӀадирзи. ШолгӀа дийнахь цара бина болу гулам ворхӀ долуш сенна бина цара и гулам. Делкъа ха йолуш шолгӀа дийнахь цара Мухьаммад сан шича юха дӀавуьгу цара. Отеле. Мичахь Ӏаш вара? Белхордехь. 2 сахьт некъ бича со Ӏаш волу меттара. ТӀаккха эцу меттехь Мухьаммад дӀа олу цуьнга, Джафаро, хӀара-хӀара бахара. ТӀаккха, اللهم صل على سيدنا محمد. Эцу меттара гулам болабелла, Адам хехло мича вайда? ХӀокху Иорданехь долу Ӏедал кора тӀе вайда. Паччахьан уллера стаг вуй, хӀокху Ӏедал кора тӀехьа а вуй. И волчу вайда я, Адамас олу цунга, ша иштта, Рамзан, вай паччахь ваийтина ву шу, цуьнан паччахь. Иштта вайн шу долчуьра цхьаъ ву Джафар бохуш, вайн дуьхьал къамелаш деш, YouTube чохь видеош йоссуш иштта вуй. Ша цхьацца гулламаш бийр болуш бу, ша цхьацца меттигаш дӀалоцур йолуш ю. И къамел деш волуш летташнехь, хӀокху Иорданехь долу Ӏедалан кора тӀехь волчо олу, хьо баккъала Россера дийна, хӀокху хьан вуьйна цхьана кӀантана тӀехь олу. Вийна ша олу. ТӀаккха цо боху, вукхо боху, ну, хьо ван эша ма дацара, хьайна хьашт ваьлчхьана, хьуна кеман тӀе вайн дӀаваийтар вара. Я шуна нагахь санна дукха сов тӀех бале валле, хьан вай я шина паччахьал юккъехь заьӀнаш йохо а гӀертина, аьлла, пхеа шарна чу лийтар ву шуна лаахь аьлла. Ну, кхо, аха, ца эш, ша кхо де хан елла цунна, шайн тӀе ван реза ца хилахь, тӀаккха цхьаъ дийр аьлла. ТӀаккха цигара дина Адам хехлой мича вайда, гулламе дӀавоьду. Иза гулламе хӀун гуллам ву бинарг берг, цӀерах хӀара цхьаъ шайн цӀерца чукхайкхина нах бу. 30 ца кхочуш стаг ву. Дукхахберш, чукхайкхина берш милаш бу, хӀорш Адамна реза болуш, Адам царна реза волуш, вовшашна реза а болуш ша чукхайкхина бу хӀорш. ТӀаккха гуллам цунна гуллам бу, нах цунна нах бу, чукхайкхина берш цунна нах бу, сан цигахь ваха меттиг яцара. Адамна цул тӀаьхьа, иза гулламил тӀаьхьа шозза къамел дахьийтира ас, хьан гуллам боцуш, хьан охранеш боцуш, ша я сан нах боцуш, со хьо шаьш ваха хуур ду нагахь санна дехьа-дехьа. Шозза къамел дахьийча, жоп ца делира суна цунах. Мухьаммадега дахьийтира ас, сан шичега, ваша шолгӀа Мухьаммад бохуш вара дешархо юкъара, цуьнга дахьийтира ас. Цуьнга, цега хуьлу дахьийтира. Эн, короче, доцца дийцича. Эцу гулламе дӀаболало гуллам, эцу гулламе хӀун ду Адам? ХӀун олу? Вай долчуьра Солим Ямадаев аравелира, Дубае вахара. Дубае гӀуллакхаш дохо ваххера. Ша цунна Дубай хьакам тӀе а вахана, Дубай хьакамега аша и саца ца вахь, и оха сацор ву элира. Цара и саца ца вира, ас сацийра и олу цо. ТӀаккха ас шуьга хоттинца. ХӀокху чохь мила ву Джаъфар сацо? Аша и саца ца вахьа, ас сацор ву и боху цо. И боху ду хьуна. Вийр ву боху ша. Со саца ца вахьа. ХӀинца хӀокху видео чохь суна дукха хӀуманаш дийцала, хила хӀуманаш дийцала суна, хӀинца хила хӀуманаш юкъахь суна бехкенаш бахала. И чохь болу, и гуллам чохь хила дукха бачара хӀун дина? Адаман хазахетийта, Адаман хаза луург а, Адаман хьесталуш а, со сийсаза веза, чу вахьа а хуьйжа. И ледар вуй, и таг ваций, гӀиллакх доцуш вуй, кортах хӀума тоха езий цунна бохуш дац. Ас хӀинца хӀокхахь дерг а, цара и дина долу къамеле жоп дала валлахь со, я и ма-дарра дийца валлахь хилларг а, гуттар а дӀадерзош дерг санна дӀадерзор дуй, со гӀиллакх доцуш верг а вер ву со, гӀиллакхах велларг а вер ву со. ХӀунда и чохь болуш а баккхий нах бу, къенбан нах бу. ТӀаккха. Цундела со тахана, хӀинца я хӀаъ ца боху ас, я хӀан-хӀа ца боху ас. Ас шуьга хеттарш ду хӀинца, и чохь хилчара. Цара сох лаьцна осал къамел дина, сийсаза ван гӀертина. Шуьга ду аса хӀара хеттарш. ХӀокху Йорданехь йолу тайпанаш, вай церах ца дезаш лелаш долу и тайпанаш, дуьхьиджи белахь, Ӏаджарме белахь, Ӏабабийчаш белахь, Хьамайдеш белахь. И церах цхьа тайпа харжа а дина арадаккхина воккхахь волу Ӏедал, Йорданехь долу Ӏедал, паччахьалла дийна вахьанехь кхачаллица хьайна веза стаг, паччахь валахьа, шен эскар а эций царна, иза тайпа тӀе а гӀой, иза тайпана нах юккъе вахьа а хевший, шуна долчохь цхьаъ ву аша саца ца вахьа, оха вийр ву аьлла, бахьар буй уьш? Бац. Вукхара шайн барт буй гайтийта, шайн нах йоций ца гайтийта, шайн чекх ца гайтийташ лелаш бац уьш. Цундела бахьар бацара воккхахь шайн дин арабер боций хаьа царна юккъера. Церан кӀант мел бале валахь, некъаш дӀа а къовлуш, чӀиргаш ягош, нах чу лелхаш, кокаин, героин дӀа схьа а кхоьхьуш, и шайн бераш Ӏалаш бу цара. Церан юккъера волу дера уьш. ТӀаккха ас шуьга хотту хӀинца. И ара тӀевеана волу шуна Адам. И тайпа къамел цо шуьга дир дарий, цунна шу нах хеташ хиллехьара? Я и тайпа къамел аш шайга дайтар дарий и, шу нах елхьара? Вай, нагахь санна со баккъалена а бале валла а волуш, аша ма боху санна, со юьхьӀаьржа ялош, чу а воллуш, ара а воллуш, цхьацца гӀуллакхаш кегош со велла хилчий иштта, тӀаккха шайга и къамел дайтар дацара аша. ХӀунда со шуна юккъера латтера. Уггар кӀел кхин хӀумма да а дацахьа, цунна тӀе а веана, хӀокху юккъахь, вайна юккъахь уггар зимниг хьол цхьа 10 шо, 5 шо воккха ву. Ахь кийгош таӀор дац вай, и кӀант вайна юккъера ву, и сацош вай сацор ву, оха сацор ву. Ахь тӀе киг дахийтина, ахь цунна хӀума дийр дац, хьо цу кӀантана цхьаъ де валлахь, хьо валлаш хилча хенахь, вайн массарна и чекхвала эр дара аша, шайн нах хилча. Эр дара я дацара аша, шайн нах хилча. Тахана хӀара къамел суна хӀунда дича хенахь, аса хӀара ма-дарра дӀааьлча хенахь, со гӀиллакхах валарг воккху, со гӀиллакх доцург воккху. ГӀиллакх бохург хӀун ду таханлерчу дийнахь хийцадала маьӀна? ГӀиллакх таханлерчу дийнахь цхьацца болу нахана хӀун метта? Четар ду метта, цхьа кӀади ду метта, духур ду метта, тӀехьажа хӀу лечкъа. Цунах хьулбалар. Тахана нах хьалха боккхуш болу баккхий нах, царна гӀиллакх лелош болу нах, шерашций, гулдина шерашций къанвала ву аьлла гӀиллакх лело деза, хьалхаваккха веза. Шерашций къонах ву, шерашций озда ву. Дийцар дац, лелар дац, деш долу гӀуллакх дийцаш дац. Къонах чекхволуш вара, къонах, цунна гӀиллакх леладо ахь, цунна дош чекхдолу хьан, цунца къонах лела хьо. ХӀара къанвала ву бохуш хенахь, вир ма хуьлий, вир юй, вир цунах баьӀ шу ма хуьлий. ЦӀа а гур яц хьуна вир говрашна хьалха яла лелаш. Я газа гур яц хьуна берзало йоккхахь яа хӀума къийсаш. Газий 200 шу далахь. Хьо тахана веза вуьш лелош хилча, воккхий вуьш лелош хилча, хьалха ваккхина лелош хилча, хьо къонах хилча. Хьо къонах лелар долуш хилча. Мила къонах таг ву тахана реза хир волуш? Тага кийча воцу маттахь вахьа а хиъна, и таг сийсаза ван. И къонахалла ду? И гӀиллакхах ду? Вай къонахаллах дац таг дехьал вистхила. Таг кийча вацахь вист ма хила бохуш дац вай. Аша хьамин дац хӀара хӀуманаш вайн. Аша цунах дозалла дийцаш дац аша. ТӀаккха гӀиллакх шуна шайн уллехь болчара цкъа, шозза, кхозза, иттуза, пхийттуза гӀиллакх леладелла шайна, аша цкъа а лелор дац и гӀиллакх. Шайн вовшо юкъахь ваххуьйтуш хенахь, аша шайн вовшо тӀе хьу лело го вайна. Ирери баккхийчара эцу гулламе. И гуллам чекхболучу хенахь, арахь дуккха къамелаш даржий эцу гуллам чуьра арадала. Уггар чӀогӀа даржийна долу къамел хӀун дара? Сирера хьабехкина нохчий бу, Ӏедал керстачу хенахь хӀокху хьабехки уьш, бухахь болу нохчаш тӀе а лоцуш царна гӀо ди, гӀо деш долу гӀо кхин гена дахийла дацара, кхин гена кхачийла дацара, тӀаккха цундела цхьацца болчара Рамзанега заьӀнаш тийраш, кхеташ дахьийташа, царна гӀо дайта, тӀаккха цхьа масех бутт баьлчу хенахьа, Рамзанас царна хӀара баттахь 30 000 доллар даийтар. ХӀара цхьа семьяна цхьа 200, 300 доллар ца кхочуш, 200 ах ца хаьа суна, иштта цхьа хӀума, 200 ах кхочуш царна. ТӀаккха эцу ахча бахьана долуш шайн квартираш ялц вахьа вижина хӀуманаш ду гӀоьрш. И гуллам чу арадаккхина даржийна долу къамела и ахча сацош ду аьлла, Джаъфарига далийта. ТӀаккха то, и къамел арадалча, и хабар арадалча. Соьга хьан валларг суна дихьал вала волавали, дихьал ца волурга, цхьа корта баъ болабали, са гатто болабали, дине гатдали, телефонаш хьаетта нах хьаэха. Сан уггар чӀогӀа дихьал бовлун хилларш, сан гонахьа хилларша, Уьш ша болабелла делахь, церан къа коча ма лацийтахьара, вай бахьана, церан бахьана вайна зулам ма хилийтахьара, вай бахьанехь царна зулам ма хилийта бохуш. ТӀаккха сиренаш тоьхна дац, телефонаш етташ, хьан бахьанехь зулам ма дахьара вайна, дӀаристахьара, хьи чекхдалийтахьара, хьи дӀадарздахьара, хьи сан ненан кера тӀех болабелла, ненан телефонаш етташ. Зударий бу сан ненан телефонаш етташ дац. Дуьне гатдари, хӀун дийр ду, мича эккхур ву цхьа а суна. ТӀетевжа аьлла цхьа хӀума ду аьлла, хӀума да дац хьуна. Ӏедал машеш яц, маркӀалара дӀа ца йолуш, урамашкара дӀа ца йолуш. Сан ненан вашин керта тӀехь со цигахь хӀума етташ, сан ненан керта неӀ етташ дац, со хӀуьттуш. ДӀавечу вай нохчийн кӀант сацавеш хьо, Джафар мичахь ву хаьий хьуна бохуш. Нах тӀаьхьаре ву хуьлу. Цхьана къонах тӀе телефон туху со тӀе кхайкха. ТӀе волу, хьашт ву суна хьо. То, и волуш чу веца со. Цо олу соьга, ша хьайгара ма-дарра дийцар ду хьуна хӀара. Хьуна тӀетевжа Ӏедал, хьан Ӏедало хьо дӀавохкина хьуна, хьан хьалха бовланчара, баккхийчара, дукхахболчара дӀавелла хьуна хьо. Хьан тӀетевжа цхьаъ ву аьлла висна вац хьуна. Хьо адамца къийсаш вац хьуна хӀинца. ХӀинца хьуна дуьхьал хӀоттина барш и адам ву, хӀара воккхахь Иорданехь долу, хӀара КъотӀарах дина долу хӀара Ӏедал ду, ас бохуш, КъотӀар дина цо ца бахара. Хьан баккхий нах бу хьуна, и Сирера бехке нохчий бу хьуна, дац, цхьаъ вац хьуна хьалха. ТӀаккха хӀинца ша дерг гӀуллакх мичахь ду, хӀинца мича дерзина ша делла гӀуллакх, цхьа менгуш вац Адам, я Джафар, я Рамзан. ХӀинца ша дерг гӀуллакх, и Сирера бехке болу нохчий ахча ха ца дайта, хӀинца чӀогӀа вон Ӏаш бу уьш, дац, гӀийла Ӏаш бу уьш. Церан ахча ха ца дайта хӀинца ша дерг, делош дерг. ТӀаьхьара хьан тӀетовгӀа вай, а? Со Адаме густа хила, дехьа-дехьа. Вахьа а ховжан, и дӀалисти, мала хуьлу, муха ледалахь. Амма хьайн чуьра Адамций барт ца хилахь, Адам волччуьра ара волуш, цунна дуьхьал вала ара ма валалахь. Хьо цунна дуьхьал вала ара валахьа, хьо утере неӀне кхачале вай Ӏедало хьалаца мегаш ду хьуна. Цхьа барт белахь, цхьа чекхдаккхалахь, цхьа, я кхуьма дац, хьайна ара ван некъ битлахьа. ТӀаккха Адаме гайна кхола де ду, хӀинца тӀаьхьаре де ду, ара дистхула вай, тӀевогӀуш ван, утере вер цо, белхар де. Шен охранаш юкъехь вара, со цунна волччу вахла яа, суна хааш ду, сан Ӏедал дӀаваллай цунна. ТӀаккха дукхахболчарна хиъчу хенахь, цӀернаш балахь, я хӀокхунаш балахь, ма гӀолахь, уьш тешаме бац хьуна, уьш ямартло лело хьуна цара, тешан бехк бийр бу хьуна бохуш долчу нехьа, тӀаккха сайн машен тӀехь хехквала со дӀаваха Адам волчу. ТӀаккха Адам волчу дечу хенахь, вахуьйтучу хенахь, хьайна, субханаллахӀ, хӀинца и ма ца хьайна гӀулч ду, хьайна тӀе хӀу догӀур долуш ду. ТӀаккха Адам, Дала кхоллун долу лар тӀехь долу адам дуй, нерваш хьал йолу цунна, адреналин дегӀ чу хьер йолу дац, хьан иштта чу ведаш хилча цхьанхьа чу. ТӀаккха хьайн дегӀ чохь адреналин хьер елчу хенахь хьуна хӀун хуьлу хаьа. Чу вахча Адам боху соьга, иштта кхеро эш дац хьуна хьан пӀелгаш бегош, сан пӀелгаш бегош гина хьуна иштта дац, тӀаккха кхо боху, чохь кхерош хӀумма дац хьуна боху. Вай со кхераш хилчу хенахь, я ахь со кхерош хилчу хенахь, со кху вогӀур ван вацара хьуна хьайн охранаш юкъахь вахе вуй хууш. ТӀаккха со боху яхь кхераш верг. Со ма вац сайн гонахьа охранаш бехкина лелаш, уьш боцуш санхьа ца ведаш. Шозза хьега со хьо ша-ша вахха вийта аьлча, я жоп дала вац хьо. Ахь, Адам, со кхерош хилчу хенахь, со сайна цкъа а дуьнен чохь санхьа ца ведаш, арахь ца лелаш дуьйцу, сан ненан кухни чохь Ӏийр вац со пхьегӀаш хилаш. Иза адреналин ю хьер йолуш ерг. Со сайн луъче а веда, со вац цхьана махкара дийна кхечу махка вахана, цхьана кӀанто цхьана сахьтехь къамел дина аьлла, хӀоккхул закон ду бохуш, Ӏедал, эскар, мохк бу бохуш, шайн чӀогӀа ду бохуш, вай цхьана сахьтехь къамел дина аьлча, эццул кегало нах. И бу баккхал кхерам. И чохь хӀинца дийцича ас хилларг ду, арахь и муха керчийна, и муха дийцина, и муха дерзийна. Валлахи, биллахи, таллахи. Ас цӀахь болуш, цӀахь болу, Нохчийчоь чохь Ӏаш болу нохчий хавариш бу аьлла дац ас, я эр а дац ас, я и тайпа къамел дайтар дац ас. И чохь хилларг ду Адам соьга ша Рамзан ву, Рамзан Адам ву аьлла цо соьга. ХӀета со хьан массанхьа мегаш хуьлуш ву, со шинне гуш хуьлуш ву иштта. Адам, Рамзан. ТӀаккха цундела ас цхьа хӀума олуш хенахь, ас хьо эр дацара, ас шу эр дара ас цуьнга. И шен къамел долло волавеллачу хенахь, ваххаби хаварижаш аьлла дӀаволавеллера иза, ицу меттехь ас цуьнга шу ду хаварижаш аьллера ас. Шу, и Адам ву, и Рамзан ву. ЦӀахь болу нохчий бац, и пекъар нах бац. Эцу юккъахь сан шичхой бу, сан датхой бу, сан накъостий бу, гергара бу, сан тайпа ду. Ас боху шу кхетам тӀе ца вогӀург, шу тӀарикъа тӀе ца вогӀург, шу зукре ца вогӀург, аша кортах хӀума тухий чуволлийча ву аша. Шу маьждигера маьждиг ца кхобуш верг а махках вохий, махкара воккхуш ву аша, тумсой санна. Шу ду нахана ницкъ беш дерг, шу ду хаварижаш. Хавариж цхьаболчарна, хавариж хӀума метта муртаддинаш санна нах бу метта. Хаварижаша пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан салам маршалла хуьлда цунна, дуьне тӀе дӀаваьлча, цул меттана Абу Бакр тӀаккха, Ӏумар тӀаккха, Ӏусман, хьукум хилафа МуӀавияна елаш йолуш хенахь, цхьацца долу Ӏарбийн тайпанаш вовшах а кхетта, тур айина, бусалба дин къаман дуьхьал арабовлина тур айина, и хилафа хьукум Ӏалинех еза, МуӀавийнех ца еза. ТӀаккха уьш пайхамаро бойза а бойзийтина, бийца а бийцина, уьш хаварижаш, уьш дуьххьара, царна Ӏусман бин Ӏаффан вийнера дуьххьара болуш. Уьш пайхамаро бойза а бойзийтина, уьш бийцина, уьш фитненех буй, цара цӀий Ӏанор дуй. ТӀаккха церан заманахь, цара айина долу тур меттана тахана набахтеш айина ша чу бехкийча бу нах. И дара чохь хилларг, Нохчийчоь чохь болу бекъан нах шайн бахала уьш, болу нах уьш бийцаш бацара ас. Охранеш бийцаш бацара со, субханаллахӀ, хьажа шуна. Бакъ цхьа хӀума ду хӀинца, сайн тагахь, сайн хьалхахь долу адам ма, со цунца бартехь вацахь, со цунца къийсаш валахь, цунна бӀаьрг ван ца везахь адам санна, я адамна со бӀаьрг ван везаш ца хилчий. Бакъдерг суна цхьацца долу хӀуманаш хӀара харцо ю, хӀара дика ду, хӀара цӀена ду. Сайн гина долу цӀена гӀуллакх ас цӀена ду эр ду, милла валахь дуй. Адам гӀиллакх долуш стаг вара. Сайца гӀиллакх долуш вист хилар. Кхечара санна шайн марчо хуьлу баъ-баъ-баъ бохуш вист ца хилар. Шайга хӀуъ элчий тӀе а лоцура. Вайн доца дийчу хенахь гӀиллакх лелош, гӀиллакх хаза вист хилар адам. Охранеш санна, суна хӀинца дийцарехь арахь, я видеороликаш чохь ма-гарра, суна меттана хьуна укхун охранеш цхьа шабин, цхьа меллигаш санна дац, цхьа курбал, цхьа реза боцуш, хур боцуш, цхьа цуш, иштта хӀуманаш меттара суна. СубханаллахӀ. Мел хаза кӀентий бу ала. Со цецвала дац шайн дахарехь цхьа некъ муха харжина. Церан шайн кхетамаш хур бу, амма даго къобал бийр болуш, хаза биста хуьлуш, цхьа хаза кӀентий бу-кх. Баккъала хаза кӀентий бара, цхьаъ воцург церан юкъахь чӀогӀа реза воцуш вара и, тӀаьххьара ца волуш. Церан юкъахь цхьаъ вара, воккха вара иза, иза охране вац иза, Салим бохуш. Я АллахӀ, и таг. Ана шай, сигерг эшар яц хьуна и волуш. Делан салам хатта сунна ду. Хьайга салам хаттичу хенахь, айда, айкха. Дийца ца вешо сонца. Доцийча и адам волчу вецо, и хилларг цхьана агӀор, и дара хавариш тӀехула даццарг. Адамега дӀаэлира ас. Аша суна дуьхьал къамелаш дина, сох лацумнаш дина, ас шуна дуьхьал къамелаш дина. Ша дара гӀуллакх вай юккъахь ду, вай юккъахь дита. Делан тӀехь дича гӀуллакх Делан тӀехь Ӏада дита я. И сийрара бехкам болу нохчий хьийза ца биш, вайн юккъахь дита гӀуллакх. Аша соьга бахканза вала боху, аша шуьга со бахканза ца волу боху. Адам боху дарахь ша, Адам соьга дуьхьал хьажа бахас, ша сийре ахча хадор дац хьуна, элира цо. ТӀаккха бахканза ца волча, дарахь ша хьуна цхьаъ ваийтар ву боху, хьайцара къаста. Ву мегар ду, юху къамелаш хилийта чохь. ТӀаккха и чохь дийцинарг хеттинарг ас, хьалха даьккхинарг а хӀун дара, Ӏалашо меттигаш дуккха яра чохь. Алларг а, Йирдайна нохчашна тӀера вийцаш дӀа а яха, Сирера нохчашна тӀера вийцаш дӀа а яха, я уьш шайн лаамехь цкъа а бахийта, шайн деда мах дӀабахийта, Ӏела аша верг Ӏийр ву, юхавала аша верг юхавогӀур ву. Вай жуьгташа хьабаккхина болу мохк, лечкъийна болу мохк, цара лечкъийна болшнехь, жуьгтий болшнехь, хӀокху Йорданера Ӏарбой паспорт, Йордани паспорт айина болчу царна кхехаш дала ду-кх цара. Виза йоцуш дӀа а схьа а баха шайн лаамехь паргӀат, шайн тиканаш а йостуш, бизнес лелош. Вай иза гӀаза жуьгташкахь долу доьналла дац боху аш вай шуьгахь. ДӀаяккхийша тӀера вийцаш дац вай, шайн къобалбина, шайн нийсархой гӀазкхаша лерина йолу радикал а, терроризм а 120 шо хьалха, и дӀа а яккхийта, и зӀе тасийта, и иштта дӀадоладалийта гӀуллакх. ХӀинца со баккъалена кху Йорданехь долу Ӏедал керчахь, хӀокхара нохчий, Сирин нохчий царний а, цхьа 15, 16 эзар кхочуш хуьлуш латта вай. Мича гӀур бу уьш? Воккхар Ӏарбойш охьур ма бохуш дац цунна. И къист и дийци вай, тӀаккха Сайберехь чубехкина дуккха бераш ду вай, дехьара тӀамахь дийна чубехкина кӀентий бу вай, уьш а бийцира ас, кхин хӀумма хьахийна дац ас. ТӀаккха иц метта хуьлу, Адам шен багца бара соьга, дац, ахьа йоккха хӀума ехаш яц, я хьайна хӀума ехаш яц, ахьа цо и аьллачу хенахь барт юкъабан болабелли дац, цхьана цара гӀуллакх цхьанхьа кхочуш ду кхара дац цхьа. Со бахканза валахь, хӀинца соьга бахканза вала бохуш, дӀавала. Ин бакъдерг дезахь шуна, иза дийнош юкъахьа, со кхечу гӀуллакх юкъахь, со кхин доккха гӀуллакх юкъахь. Суна Адам, я Рамзан, я Иорданехь долу Ӏедал гуш дац суна, суна цхьана гӀуллакх, цхьа ДАИШах лаций, цхьа баккхийна, цхьа доккха гӀуллакх, цхьана доккха хӀума чу ван вара со. Цхьа уггар хан йоцуш винера Адам. ХӀета, Адам бохуш, хьо бахканза волуш хилахьа, ахь бахканза, хьо бахканза валахь, хьуна паччахь бахканза вер ву, иштта барт хир бу, дӀадерзар ду, маслахь хир ю, къоман дехь хир ду, вач хир ду, Делан дехь хилча. Ицциг Адам волчу ара волу цо, Мухьаммадега, вала сайн цӀа а вахана, сайн дика ламаз данна, бахканза волуш, иншааллах, дӀадерзар ду хӀара. Дагавала веза цо, ламаз дан деза олий, цӀа веза цо. Вай гуллам чекхбелча, Адам цу гулламера дийна кхечу гуллам чу вета. Кхечу цхьана нах долчу. Кхечу цхьана нах болчу. ХӀет, иза гулламехьа хет цунга, хӀун хилар хьан Джаъфар цига дӀадерзарий олу. Со цӀахь ву ваха хӀинца, ойнаш йиш. ХӀун эр дара, хӀун эр дацара бохуш. Адам олу, дӀадерзар иза, хила ма дахар ца хилар. ХӀара хилар, важа хилар, цо шен визаш йихар олу. Иц меттахь, иц хеннахь, цо и элча хеннахь суна хьакхочий. Иштта бахар цо олу. Иц меттахь. Дуг иккхи са дац, цо кху ваӀан хин сахь диъ сахьтехь сов къамелаш дина вай. Адам боху соьга, хьан диъ сахьтехь къамелаш дечу хенахь. Адам боху, дукха ю вай, дукха ю шай, иштта къамел деш, самукъа ца далаш, цхьаммо иштта дуьхьало йиш шайна. Вай Дела. ХӀоккхул ден гонахьа дехкина хӀара охранеш хӀара денаш даьккхина дац. Уьш боцуш ара вала хьайша. Хьан эзаршкахь нах ма бу хьуна собар деш дац, и къамел дийр лош хьайга. ХӀоккхул 15 сов вай суна, со цхьана накъостий, шина накъостий цхьана чу хьа ца лоху со дац. ХӀара муха Ӏало дац, хӀоккхул денаш даьккхина дац, цхьа тӀе ца кхочуш, охранеш бирнаш ду гонахьа. ТӀекъул де сов ву кхераш вара. Диъ сахьт Ӏе, доц дийцича шайна, диъ сахьт Ӏе цул хан яйина дуг деттакх са дац. Тешна бейкх са эцу меттахь дац, иза цо и аьлла аьлча хенахь. Ша дерг пайда боцуш хилла хӀара гӀуллакх. Дуг иккхина са тӀаккха. Ваха хиъна, Делла хьо диш ву со хӀокху Иорданехь. Ӏедал ца хилча, хьалха бовлина баккхий нах ца хилча, хӀара ямартло яра Ӏедал, хӀара хилча, Иорданехь долу Ӏедал. Важнига суна цхьа къамел деш, кхечу хьалха кхин къамел деш лелаш ву. ХӀаьта а Делан дуьхьа со билет ас Турко аравер ву, Турко дӀа ма кхаччина, обращение видео яьккхина, со Турко Ӏаш ву шуна, со юртахь Ӏаш ву шуна, сай цу а къасто вала аша верг, сайгара хӀумма еш верг, со Турко махкахь ву шуна, Иорданехь болу, Сирера бехкина болу нохчашна дан хӀумма эш дац, сан бохам бен эш дац, сан кийгаш цаций хьарчо эш да дац шуна, со Иордане, хӀара цуьнан паспорт ду Иордане, хӀа, хӀара ица маттахь, тӀа а дина дӀакхуссур ду ас, сан Иордане дан бохам дӀахадийна ас, хӀокху хьадийла милла валахь, Иорданера валахь я Адам валахь я милла валахь, аьлла, иза декъерчу ву со, билет эца ас интернет чу хуьлу. ТӀаккха ара вале, Дела дагадогӀу суна, дац хӀокху Иорданехь долу Ӏедало шайн баккхий хьуьг гайтина, къотӀалахь елла юьхьиг ю церан, къотӀалахь дина Ӏедал ду церан. ТӀаккха со дӀавахчал тӀаьхьа, цац хӀу адамиг цара ала, ас веда хӀу до, сих видео обращение йой я, бахканза волу со Адамин а, Рамзанин а, царна хаза лууш дерг дӀа а олий я, и видео сайн шича Мухьаммадин дӀаяхьийта ас WhatsApp чохь. Ас олу Мухьаммаде, хӀара видео ас хьуна дӀаяьлла хьуна хьайга. Со кхана ара волуш ву хьуна. Важниг цец вора хьо, вай бахканза волуш вацара, олу ас тешам бац, пайда боцуш хилла и ша долу гӀуллакх. Иштта дина цо аьлла къамел. ХӀета со кхана ара волуш ву, ас цуьнга Ӏийран, Мухьаммад, со ара волчул тӀаьхьа, нагахь санна сан зӀе хадахь, суна тӀекхача ца луш, сайгара хӀумма ца хозуш, сан нана тӀе хӀума дагӀахь, хӀокхахь долу Ӏедало дӀайига гӀерташ, хеттарш де гӀерташ дийр а дара цара. И хӀума сан нана тӀе кхочий, хӀара видео хьегахь ю хьуна, дӀалой цаьрга чекхдаккхалахь и гӀуллакх. КхидӀа хӀара видео хьегахь йоцург санна ду хьуна, вала я, эцу маттахь со новкъа волу. Некъахь, новкъа вала ведаш волчу хенахь, гучудолу вайна со цӀе дозане таса, аэропорте таса ара ца валийташа, диъ де хьалха дина, пхи де хьалха дина цу хенахьа, цӀе тасий со дозане ара ца валийта. Цец валлалц, дац паник хилла суна, Делан дуьхьа мича гӀур ву со, муха аравер ву со хӀинца. Мухьаммад телефон туху, хӀун хилла хьайца, ас боху, со юхаверзаш ву некъара. Сан цӀе таса сан дозане аьлла. ТӀаккха хӀун дан воллу хьо? Вала, со Сирера дозанера ара волуш ву гӀаш. Важний кхин Ӏовдийр волу тӀаккха. Хьо цхьана пхьаьлла чуьра ара вала цхьа хотта чу эккхаволуш ву хьо. Цига бераш тӀомнаш бу, цига чу ведарг дийна ара волуш вац, ма гӀолахь, хьо мичахь ву, са тӀе ву хьуна, миска бекъал меттахь хьуна, со бакълайна воккхалла метта. ТӀаккха Мухьаммад иза меттахь цхьа иттакх ялай ду, юха телефон хьатуху, ша и видео цхьа дӀаелла хьуна олу, ша и чекхдаккхи хьуна, хьо Сире чу ма гӀолахь. Яхьийтиний, яхьийтиний, ца яхьийтиний, хӀунда яхьийтиний, дос, короче, дос дийчахь дӀаелла видео царна. ТӀаккха хӀун дийр ду, хӀинца чекхдер ю гӀуллакх, халас, дӀаелла видео. Эцу меттехь Адам телефон тухий юха Мухьаммадега, цо олу, иштта Джаъфарега бахьюссий и видео олу. Джаъфарега бахьюссий аьлла, и видео вайга ца юссийтича. ТӀаккха Мухьаммад цига телефон тухий, Мухьаммад, вайша тхьа и видео бахьюссий олу. Ас вайга кхел видео йоккхий, чохь дӀа олу ас, иштта Адам, Рамзан Адам вайтинера, цунна къамел ду, хьаьжа къамел ладийгӀар ас. Дела дехьа со шуна къинтӀера волу, шу сан къинтӀера довла ас. Алла де, дӀайолийра телефонаш. Вай нохчий йоккху Иорданера цхьа парламент иза вистхуьлуш, цхьа генерал вистхуьлуш, цхьа Шичу Мухьаммад дӀаяккха боху хьега видео, дӀаяккха боху хьега, укхаза бахана реза бац и. Вай хӀинцачул тӀехь эккхахьара аша, хӀун де боху хӀара дац, хӀун еза сан хан. Адам вистхилира тӀаккха, Тамер телефон, парламент телефон чуьра. ХӀокхо боху, иштта, ахьа иштта хӀунда йоссийна, и ахьа иштта йоссо езаш яцарий, и ахьа тхуна хьалха вахьа те ош, хьуна дехаре а девлла, хьо къинтӀера ваханарг санна яьккхина ахьа боху. ТӀаккха юха ца варш чу вели хьо, дика дуй, мегар дуй, аьлла, эцу меттехьа, дӀадир телефон вахьа чекхъели. ТӀаккха ас и видео я яц, важниг ву, Тамер ву, важа Самихь ву, Мухьаммад ву, юнца йоссийнера бохуш. Ас боху важниг шун царна кхача езаш яцара, муха кхача вайн хаарш ду. ХӀара ю ас йоссийнарг кхин хур яц. ХӀинца видео йоссу чу хили. И видео суна и гӀуллакх иштта дӀадирзара, цецваллера со, я АллахӀ, и хӀунда хел, иштта хӀунда хел и дац, массо а ког боккхуш хенахь, сан массо а боккхуш болу коган Делега верза, истихара ламаз дой, Делан кара дӀало ас, хӀунда хуьлуш ду иштта. И видео чу йоссара, хӀара гӀуллакхаш ша дерг доладелчу хенахь, Иорданин нохчо, Турко нохчо, Европера нохчо, цӀера нохчо, Ӏедалехь нохчо, гарга биъна, гонахьа бовлина, бевзина хилла нах бу суна, церах тахана и видео чу кхоссучу хенахь ас бахкийтина волуш, церах вуно дукха цӀена, вуно хаза чекхбели. Шайн Делан тӀехь дагалозуш, баккхийна нийсо езаш, суна бохам ца эшаш, ца безаш. ЦӀена дукха гучубовлий, чекхбовлий, гаргало дӀа ца хадий, ваша-вашалла кхочий, хьуна суна хӀун а эшахь, хьуна цу юккъахь хьуна бахканза вала меттиг карийнехь, тхуна гайна и меттиг бохуш дац, хаза къамел деш чекхбовлий. Ай важа хӀуманаш цхьацца йолу букъарш гучуели. Цхьа йихьгаш гучуйолуш дац, нах вахьа эгало болабелий. Хьера йовлий кхуьуш дац, цхьа 30 ца кхочуш стаг ву шуна. ХӀуманаш Ӏиттиш, бӀаьрг баккхертиш. Ой, Дела, ахь муха олу муртад кафире къинтӀера муха ваккхавалар хьуна, хьан даго муха витар хьо? Вай, хьайн къамел схьа узур дош хилча хенахь, дин ма далара боху дуьххьара дийна. 30 ца кхочуш стаг вораш, цхьа мер Ӏуьргаш санна, ши мер Ӏуьргаш, ши мер Ӏуьргаш. Мукъул, и шайн ши мер Ӏуьрга къамел мича Ӏуьттур ю ца хууш дац. Цхьа ловзар дезаш, цхьа зурам йоккху Ӏаламах сийна цӀе латахьа дӀабе йоцуш бу хьуна, шайн цхьа ловзе хӀума хилчхьана, шайн цхьа тӀараш де цхьа пондар хилчхьана дуй, цхьа кхин хӀума езаш яц цкъа дуй. ХӀорш 30 стаг сов вууш, цхьаъ яц церах шайн цӀе язъе яхьана дуй, шайн цӀе язъе гучумалла шайн мила ву хаийча къамел деш цхьаъ хӀума яц хьуна юкъахь. Кхин эхь ца хеташа, вахьа а хиъна сайца суна боршал Ӏамо гӀерташ, суна денал Ӏамо гӀерташа, цхьамма боху соьга, ахь хьо цунца адамца вахьа хиънехь, и дин муха аравалийтина ахь боху. Нагахь со дин муха аравалла ала хьаьжча. Воккхул 30 сов, 15 ткъа охранеш била хьалхо гонахьа, хӀокхо суна цхьана дине Ӏалам цхьана йисте а хиъна, шайн цӀе ца йовзийта, шайн мила ву ца хаийча, соьга и дин муха аравалийтина боху ахь. Седда аьлла яхь хьо? Цхьацца хӀуманаш ю шуна вайн юккъахь нохчий, валлахӀи, цхьа суна дин муха йисна, Вай цӀогий хьалакхуьуш, цундела ца доккху боху вай къамелаш. Ас цу хӀуманга хӀун боху, вай, хьуна агӀор хьо хӀун езаш ву, я боху ас цу хӀуманга. Хьо хьайн цӀе язъе яхьаш яц. Хьо хӀокху чохь хьайн цӀе язъе яхьаш яц. Со тахана цхьана хӀума тӀехь вистхилча, вай собар де, ас дехьара со вистхилчий, ас суъ лелийчий, ас цхьа сурт дилчий, ас цхьа хӀума язйичий, хьуна хазахетийта язош ду ас. Я хьуна хазахетийта къамел динера ас. Ас цу хӀуманна хьалха а баьлла, ас хӀинца а боху ас. Валлахи, биллахи, таллахи, Делан гергахь, кху Делан кхозза цӀе йоккхуш дуй бу-кх и, дац? И нагӀо, и Рамзана, сох лаьцна, шозза, кхозза меттана иттуза цо къамел динехьа дуй сох лаьцна, и Ӏийнехьа со вийча. Валлахи, вацара со цуьнга жоп делла, я цуьнга вистхилла, я видео яьккхина, я и хӀуманаш леладе вешан ма вацара со. Ас ца дацахь а хиънехьа, со юкъа со вистхилла хуьлуш вацара. Хьуна хазахетийта, я нахана хазахетийта къамел динера ас. Юха боху ас, Делан неӀалт хуьлийла цунна. Дала юьхь Ӏаьржа хӀоттавойла, нахана хазахетийта, нахана хьалхахь гучувала гӀертийта лелаш волу вуй. Делан неӀалт хуьлийла цунна, Дала юьхь Ӏаьржа хӀоттавойла. ХӀара мел Ӏуьйгуш, ма Ӏехийчина. Мунафикъе шега муха валахь къинтӀера вала. Хьо мила ву? Хьо цхьа букъурш ю дац, цхьа дуг датӀош, шен цӀе язъе яхьаш яц. Оха боху, цундела ца доккху вай къамелаш. Вай цӀогий хьалхош. Вай тӀаккха хьайн хьалха къамелаш диш ца хилча. Хьо хӀинца цхьа вуйнехь къамелаш ца диш. ХӀинца дӀасацахь тӀаккха. Ма де хӀинца къамелаш, ма Ӏетта хӀуманаш. Ма гайтахь хьайн багара чокош дац. Хьайн Ӏаьржа дог ма довзийтахь. Хьалха дӀасацвий хьо, хӀинца дӀасацахь, дӀалекхахь. Ца до вай къамелаш. Да, таг я яздера хьо, дац хьайна тӀе, хьайна хӀу Ӏеччий, дац хьайна ве йоцуш. Ца до вай къамелаш. Ма де тӀаккха. Уьш гучуйовлий. Дела, и хӀуманаш нах ю метташ дац, цхьа дукха Ӏехавала хир вара хьуна со. Юха боху, алхьамдулиллах, кхечу доккха хӀума тӀехь эша а ца эшара нах. И нах гучуйовлий. Довзуьйтушехь, юха цул тӀаьхьа цхьамма цӀера телефон тоха. Сайга боху, ша Делан гергахь хьан цӀий сан коша ца лацийта дӀабоху хьуна, шайн чӀогӀа хеззарг, хуьлуш дерг а, бухарчарах дерг а, гергара нахчарах а, хьо бахканза вала везаш вацара хьуна. Хьо бахканза валар хьо вер дара хьуна. Хьо нах хьалха хьайцарг дӀа а листина, хьайца барт бина, нах хьалха. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа цара ши бутт балча, кхо бутт балча хьо ван мегаш ду хьуна, хьо вийр волуш ву хьуна цара. ХӀунда цхьаммо цунна цӀан тӀе кӀилг айар бац, бехка а бехкина, хьайца дӀадерзийнера цара аьлла. И бакъ ду, и бакъ дац, и Дела реза хуьлийла цунна аьллачунга, и нагахь санна дагалузуш, цхьа Делан тӀехь цо аьллехь. Делан тӀехь хӀара видео ца юссуш собар де ас дац, мукъана Адам вовзийта дац, Адам вовза лаьара суна. Цо динарг, цо аьлларг кхочуш хир ду я дац аьлла. Цо ма аьлла сайга, хьо бахканза волчу хенахь, хӀинца хӀара къамел, хьан синца чохь дина долу къамел цхьана дена хууш дац цаьрга. Рамзан бахканза вер ву я ваций? Адамо аьлларг, хьо бахканза волчу Рамзана, хьо бахканза вер ву, маслахьа хир ю дӀадерзар ду аьлча. Тийра хила мел ха ю. Лергаш таӀийна, ша хӀумма дина доцург, ша хӀумма аьлла доцург санна дац, бен йоцуш лелаш ву. Хьуна хаьа со къонах вуй, хьуна хаьа со денал долуш вуй бохуш лелаш верг. Вай къонах стагера гӀалатло йолчу хенахь, къонах стаг юхаверзаш вац шен гӀалатера. Къонах мила къонах ву тахана шайн дина гӀалат дуй хууш, шайн эладита нах сийсаз бина хууш хьад Ӏаш верг? Къонах стаг иштта лела ма ца лела. Я цкъа а къонах стаг дӀахӀиттина дуй, ша къонах ву бохуш лелар ма вац. Рамзан бахканза валлехьа цецвер вара со. И хӀинца, и ша ма вара цо лелош дерг лелийча, со цецволуш вац. И ду цо гайтина долу сайга, шайгахь долу гӀуллакх. ДӀадирзина аьллачу хенахь дуй, шинне агӀор дӀадолло-кх и. ХӀара бахканза волу, хӀара бахканза волу. ХӀара дуьхьал вала Ӏа, хӀара дуьхьал вала Ӏа. Иштта дуй хаьа суна. ТӀаккха дуьнен Ӏаламна хууш ду хьуна, хӀара вуй коча веана верг, хӀара вуй чохь бар нах бийца волавелларг. Со бахканза валла а волуш дац, тӀаккха Ӏад Ӏаш ву дац, хӀумма ца бохуш. Я валлахӀи, вацара со собар деш, бас Адам, цо аьлларг кхочуш хир ду я дац хьажа со. Ца хили. Иорданехь болу кегийрхой шуна, цхьа хӀума ала суна шуьга, шуна уггар хала ха тӀеийча, шайн цхьаъ къонах везаш хилахь дуй, уггар кӀел доцург дийр ду бохуш, уггар чӀогӀа заманахь нах моттарш лелош, пиччаш кхийсуш йолу ха юккъехь бакъдерг дӀаэр волуш, шуна цхьаъ къонах иштта везахь ду тӀетовжа. И Тамир ша хӀара вена ву шуна, кийча а хир ву шуна и, дикана а, вона а хьалха баьллачеран юккъахь, цунна нийсархой юккъахь, и вуно чӀогӀа чекхвер волуш кӀант ву шуна цунах, хир дара. Адамца Мухьаммада, сан шича со Сире чу ца вахийта, цхьа видео цхьа дӀаеллачу хенахь. Мухьаммад вайна бакъдерг аьлча, и ца дичи, цо и дӀа а ца луш, церга телефон тоха, Джафар, баьхкинчу вара аллехьара. Со баьхкинчу вер волуш вара. Цунна дош чекхдер дара суна тӀехь. Цо ца олуш, Тамир ву аллехьара, баьхкинчу вара чекхдер дара. Вай лекха Ӏусман, Занкъо Ӏусман, цо аллехьара, Ихьсан кӀант Халид, цо аллехьара, Ильяс Альгери валахь, Къаид Асхьаб валахь, Сами кӀант Айдмар валахь, Мухьаммад кӀант Ботай валахь, цул зуьмаш вала МуӀтасим валахь, церан дошнаш суна тӀехь чекхдер дарий? Дарий. ХӀунда? Къонахий болу дера, къонахий дош чекхдолу дера. Уьш хьалха йовлан меттигаш къийсаш, моттарш лелош, цӀераш кхолла гӀерташ, цӀераш лехаш, нах бац дера уьш. Дикана а, вона а уггар хала чохь эшначу хенахь карош шайн дог, шайн къомах дог лозуш, къонахий болу дера церан дош чекхдолу. Вайжа йолу мелӀиргаш юй, меттигаш къийсаш, моттарш. И Адамо бина болу гулламе дуй, и гулламе. Иза гулламе цхьаъ я шиъ ца вуьйнера шуна, чу кхайкхина волушшехь. ХӀунда хаьий хьуна? Хьенехо чу кхайкхина дера, Адамо чу ца кхайкхина дера. Кхетий шу? Хьажалаш, мел мелӀиргаш ю хаьий шуна уьш? Мел чекх ца гайтийча, ессумаш ю хаьий шуна? Ша Адамо чу хӀунда ца кхайкхина, ша хьенехо чу хӀунда ца кхайкхина аьлла, чу хӀунда кхайкхина аьлла, огӀаз бахана, чохь сецца ши гулламе ца вуьйтуш. Нах йош нах. Бехк буй нах ца хетчий, чекх ца гайчий. И цӀехь болу нохчий, валлахӀи, ас дуьйя а биъна шуна, ас юха а боху шуна, шу цкъа а ас хавариж аьлла дац, я айра